So hi guys, so part 2 challenge na mi ani. So with my igal daw. Ikaw, malahi mo kaon ha. Kung malahi mo kaon. Yeah, tagari. Malahi mo kaon. Oh, ako. Dagan mo dito, dagan. Malahi mo kaon. Malahi mo kaon. Nga ko natag. Malahi Kabog dito mo kita. malahi mo kaon. Nga ko natag. Malahi malahi Dito mo kita. malahi mo kaon. Gan. Oh, wala pa. Gan. Malahi mo kaon. Malahi mo kaon. Hindi gan kaon. Dagan na. Ako dito. Tama dito sa may kuan. Sing. You touch the sink. Malahi mo kaon. Nga ko natag. Touch the sink. Look at Facebook. Facebook. Malahi mo kaon. Malahi mo kaon. Miguel! Miguel! Wala pa. Si Miguel ko ni. Malahi Malahi mo kaon. Ikaw, bakit? Huwag ka nga dili. Diyan. Ako. Kami dili na. Malahi mo kaon. Kung basta nisod, kaya ka lang. Dili, dili. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Oh, gusto nisod, dili ka lang. Ano yan? Ano, wadya ko, makakaon ka. Yan. Malahin mo kaon. O, ako na kada. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Ang gaso nisod. Parang mali ng duwan. Basta man sa Huwag pa nakataon di Jack. Dali na, pero mo Jack ko. Sibog dili, dili ko kumita. Malahin mo kaon. Ako na sa doon. Wala pa nga. Malahin mo kaon. Ang gaso nisod. Ano nga Jack? O, enough na. Hali na. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Wala pa. Malahin mo kaon. O, Jack ko! Dali, dali! Patay mo! Tasaan! Malahin mo kaon. There's na. Na! Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Ang gaso-gaso. Gaso, ay. Kita pansin. Malahin mo kaon. O, Jack ko! Wala sana. Tulog na. Da. Gan. Malahin mo kaon. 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 Mami. Mami. Yan. Malahin mo kaon. Ay, gumap na malahin mo kaon. Ako. Saan binimigil ano? Oh, yung si Jaco, ano man? Oh, ako na. Ano siya? Ano siya? Ah, ako ba? Nag-cheating mo? Wala, oy. Sige na. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Oh, ito na. Dak. Kita, chicken nugget food. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Kung nasaan? Uy. Ganagan. Malahin mo kaon. Nasaan? Patay tayo. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. O, ako. Malahin mo kaon. Malahin mo kaon. Ikaw pa rin si Jaco. Malahin mo kaon. Miguel, nagsiwat na. Malahin mo kaon. Jaco! Hulog. Sinabi na ikaw na ta.